semua video, aku Danya dan aku Sinta. Di video kali ini kita akan ngebuat tebak-tebakan slime jet. Lens. Memang slime. Iya. Waktu itu sweet. Kan waktu itu tempatnya diganti gitu. Tempatnya udah rusak. Ya. Sep. Tempatnya aduh balik lagi. Tunggu sebentar ya guys. Pakai sensor dulu. Sensor itu kayak ditutup gitu, kayak orang ciuman di film-film kan disensor. Nah, ada silver. Buka dulu. Ingat ya, ini silver. Ini mini golden. Ini mango. Ini jumbo golden. Oke, ingat ya. Apa coba? Ini golden, jumbo golden. Terus ini silver. Silver ini nggak tahu ini apa. Mango. Tetap. I need you girl. Sorry suaranya agak megah pas aku. Nah, itu karena kita lagi di kamar kakakku. Nenekku suka numpang. I need you girl. No. Ntar kalau kalian ngikutin rambutnya patah lagi kayak kemarin. Ini badannya jauh. Kita akan pakai yang mana ya guys ya? Kayaknya kita akan pakai yang ini. Ya. Tunggu. Di bawah. Nggak boleh cium baunya ya. Coba tunjukin ke kamera. Angkat. Nah, itu. Ini jumbo. Tadi namanya. Jumbo. Ada kok yang jumbo. Ada namanya jumbo. Kan mini golden sama jumbo golden. Ini sih nggak lengket. Nah. Iya. Jumbo golden. Jawabannya salah. Silakan dibuka. Mango, ngombeng. Agak sticky. Coba ini. Jangan, nggak boleh. Sticky banget. Lagi. Gantian. Iya lagi. Kan sampai ini berapa kan ada 5, berarti ya udah sekali lagi. Ini sekali lagi. Cuma ada 4 deh. Kayaknya yang ini deh guys. Tunggu. Jangan deh. Ini aja. Jangan deh. Ini aja. Ya. Oh no. Sabar. Udah itu di bawah. Masa? Bodoh kok itu. Biarin. Ini perasaan kayak pengen. Nanti. Ini mah
Jumbo golden. Soalnya nggak lengket sama sekali. Apakah benar? Yakin. Yakin. Apakah Mini benar? golden. Jumbo golden. Apakah benar? Dibuka. Betul. Masih satu. Satu poin dong. Bangga. Aku ntar bisa sampai 2 poin. Kan cuma 2 doang. Weh, Anda Sarahago. Boleh sama nggak? Boleh. Sayang kalau masih. Tapi kalau masih. Langsung ditutup lagi matanya. Sialan. Hidung tidak bisa nafas. Kenceng banget. Biarin biar nggak lepas-lepas. Ini ya. Kasih tunjuk ke kamera ulang. Mana? Ini mah mini golden ya kan? Soalnya bentuknya mini. Apakah benar? Nanti aja. Nanti aja. Salah benar. Yes. Satu lagi. Belum dibuka. Terus kita pakai yang Guys, Sinta lagi pipis. Nyebelin banget kan? Apa lagi? Kita nggak usah teman sama dia ya. Ini agak level. Oke. Sering banget sih dia. Aku makan. Guys, dia barusan aku buka terus ada bubble. Oh my god, ada bubble. Ntar kalau ada kabar baik lagi aku kasih tahu ya. Jangan. Nah, tidak. Sudah ada. Sisa belin sudah ada, nyebelin. kita yang pakai ini aja nih. Jangan. Nih. Nih ya. Deh, dompetnya ketinggalan. Tangan ini kelihatan nih. Tuh. Enggak. Merem yang mana? Nih kita pakai yang ini. Susah banget. Ini kan slime favorit aku. Mana sih? Kok agak sticky ya? Kok slime favorit aku sticky? Sini. Aku tebak nanti aja deh mainin dulu. Oke. Aku tebak ya. Silver. Benar. Buka dong. Tidak. Ini tuh sticky banget. Sangat lengket banget. Kemarin aja aku mainin lengket banget. Oh iya? Really? Oh, bagi kamu mah enggak. Kamu kan tangan slime, aku mah enggak. Di sini biasanya.
Aku mainin. Aku mainin yang lain. Lama deh. Ih cepet ah. Au. Holy moly. Ini nih yang terfavorit di dunia. Hukumannya. Kamu 1, 2, 3, 4, 5. Jadi yang benar adalah menang, maksudnya benar. Yang benar adalah D-nya. Sinta. Enggak, hukumannya tempelin slime yang tadi aku pilih 1 doang ke muka kamu. Kamu ke muka. Gak boleh sama ibu aku, katanya racun. Oh, ya udah, di tangan aja. Oh, di tangan apa di kaki? Kaki mah sakit. Tangan. Ya. Kita akan pakai yang cilpel. Cilpel kan golden bar. Jumbo. Barkar. Ntar aku yang nyabut ya. Mini jumbo. Cepetan kamu sini tunjukin ke kamera. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga sakit. Belum. Amin yang dia bilang amin. Enggak sih, aku mah doain aja mah. Saya lebay amat. Kamu yang gerak-gerak. Doa juga nggak boleh dimainin. Udah dimainin, ini beneran. Lihat guys, ding. Kuat. Dia sudah main. Kayak sholat. Susah ya. Sakit gak? Bisa aja. Sakit. Udah aku ketapel. Alhamdulillah ya Allah. Oke guys, jadi segini aja videonya. Sudah 12 menit dan di video Setengah lebih. Iya lebih. Udah Oke. 38, 39, 40, 41. Ya, jadi segini aja videonya. Bye. Assalamualaikum. See you. Belum. Exo, danya. Assalamualaikum semuanya. Assalamualaikum. Muah.